E di shete Cumbre di las Americas a habri djabièrnè pasá partisipashonnan pa promé biaha di Cuba i e interes dirigí riba e lider di Cuba komunista esta Raúl Castro i e presidente Barack Obama. Pero tanten ku e reflektornan tabata riba e posibilidat di reestablesé relashon entre e dos paisnan ku ta den un guera friu pa mitar siglo kaba, Aruba a probechá di e ambiente di diálogo i toleransia entre e mas ku 30 mandatarionan ku a asistí na e kumbre. Den esaki a sigui riba e avenida pa buska un sirkunstansia nobo ku Reino por funshoná den forma konstruktivo. Ta sigui buska metanan komun den Reino, Prome Minister a enfatisá esei. Dos dia di reunion intensivo na Panamá ta sirbi un biaha mas pa enfatisá e relevansia di e posishon geográfiko di Aruba i kon esaki por sirbi komo punto stratégiko entre dos kontinente i e oportunidat ku esaki ta nifiká pa Aruba mes. E posishon ku nos tin geográfikamente aloká asina serka di Sur Amérika, Sentro Amérika i posishoná den pleno Karibe ta duna Aruba komo parti di Reino Hulandes un oportunidat grandi pa fungi komo un puente, un gateway, un hub for di Hulanda, Europa pa ku Sur Amérika, Sentro Amérika. Un posishon stratégiko riba kual nunka nos a kapitalisá i nunka no a wòrdu poní sentral den e forma nobo ku nos ta mira e relashonnan den Reino, ku no únikamente mester basá ariba nos relashonnan históriko, pero tambe ariba metanan komun nobo. Metanan komun nobo, manera ku Prome Minister a señalá na mas ku un okashon, ta duna nifikashon nobo tambe na Reino. Awor e idea aki no ta un grito mas den desierto. Ku sigur durante e summit aki, e kumbre aki por mira ku henter e pensamentu, e konsepto aki ku Aruba a karga ku hopi fervor, hopi bes kontra mar i mareo, pero ku a tòg a kristalisá kaminda ku bo ta mira Prome Minister Rutte, bo ta mira e tur e institutonan di Relashonnan Eksterior di Hulanda enfokando ku un energia grandi i ku un determinashon grandi pa tuma e konsepto aki i dun'é un kontenido ku un apoyo grandi tambe di Reino Hulandes. Prome Minister Mike Eman ta konstatá tambe e entusiasmo di su homólogo hulandes den artikulá e idea di Aruba komo hub den Karibe i esaki ta dun'é satisfakshon. Primer Minister Rutte no a Tene sekreto ningun kaminda unda ku nos a bai ku e motibo ku e ta aki awe durante di un Cumbre de las Americas ta hustamente pa e motibo di e relashonnan ku Hulanda tin ku e partinan karibense, amerikano, latinoamerikano den nos region. Esaki ta habri portanan importante pa nos den mundu. Un banda pa Hulanda e echo ku e tin relashonnan ku paisnan den Karibe serka i komo parti di e region latinoamerikano, e ta duna Hulanda un realse i e ta duna tambe Hulanda un legitimashon pa forma parti di e mundu di Amerikas. Konsekuentemente Prome Minister Rutte a haña invitashon pa ta opservador durante un enkuentro ku realmente lo tabata relevante pa únikamente e paisnan de las Amerikas. Pero awor kosnan ta kambiando. Mirando e presensia di Reino Holandes den Amerikas, nos a haña un invitashon pa ta presente komo opservador i bo por sinti tambe ku un sierto grado di apresio i atmirashon pa e forma kon ultimo tempu nos ta purba akoplá Europa na Amerika ku e pensamentunan ku Aruba a bin ta empuhá ku hopi esfuerso. Dos dia di trabou importante a pasa kaminda a posishoná Reino komo pais interesá den desaroyo di Karibe, Sentro i Sur Amerika i Merka a posishoná Aruba komo pais protagóniko den e konekshon aki i e paisnan aki ta mustra rekonosementu pa e posishon i ideanan di Aruba. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.